Ma se nada N ka ta ben Ei! Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo a esse canal. Nha nome é Anilton Levi. Pa bo ki é novato, N ta convidau a subscreve, ativa sininho, poi gosto modi vídeo de hoje merece. E se bo é fã de Zé Badiu, bu sta na lugar certo. Pamodi hoje N ta traze nhos alguns obra di arti ki é faze na kabelu di alguns personalidadi, principalmenti kabuverdianu i principalmenti pesoas ki nhos konxe. Nton, N ta traze nhos li, nu ta faze algun react di alguns obras di Zé Badiu. El ki é kantor, tanbe é un grandi dansarinu, sima nhos ta odja la, ta pila sima Michael Jackson. Zé Badiu ki ta manda. I gosi, nton, nu ta traze nhos alguns personalidadi, alguns kabesa. Nhos odja ken ki nu ta kumesa. Txararan! Xan el é ken ki sta li? Li sin nu sta ta odja-l el ku Kidy. Kidy ómi di múzika, ómi di instrumental, ka simé? Li si sin el sta ta sta ta pripara-l kabelu ka. Zé Badiu é fórti ka. Dipôs xan é ken ki ta ben dipôs? Kel-li Kel-li acho ki é acho ki é Charbel ou nou? Nhos konfirma-m na kumentáriu kuzê ki nhos atxa des kórti. Ka simé, ta parse até ma ten pintura tanbê. Zé é fórti, ah. Li sin, ah, txeka patron di zóna, li jémia. Ah, vê, txeka mo ki ta kabelu ta brilha. Ya odja? Si bu krê pa bu kabésa sa ta brilha, lugar sértu é na Belu Kórti ku Zé Badiu. N ta da pa N faze un bon propaganda ku Zé Badiu gó. Ah, txeka patron di zóna li sin. El ki é Tony Fika, ou nou, ki tanbe ki sa ta faze grandi susésu na panorama muzikal, ka simé, si últimu álbun foi susésu inormi, undi ki bai solisitadu y aplaudidu pa milharis di pesoas. Kontinuandu, li sin nu tene Carlos Borges, tanbe un konhesidu kantor kabuverdianu ki sa ta disponta y sa ta mostra putensialidadi I na mundu di múzika. Li sin nu tene David Brazão, di longa data, un artista kauverdianu. Li si sin, ku kel pozi dipôs di kel kórti di Zé Badiu. Ah, txeu kaxoku bedju li! Gari, ken ki ka konxe? Gari. Ali si, tene un panki bazófala asin feitu pa Zé Badiu. Nhos ki é fan di Gari, nhos dexa suporti na kumentáriu li asin, ok? Ah, txeka li, kareka. Mora, kel é si stilu ki e gosta, né, kareka. I nada midjor ki Zé Badiu pa fase-l kel kel karekajen la na kabesa. Li si si nu teni patron tanbe di funaná, N gosta bastanti di si múzikas di funaná, el ki é Tony di Franki. Si nhos ka konxe pesoal, nhos ba obi si múzika, gaju é bon. Next, eh, djo patron tanbe, Willy Semedo, nhos konxe-l o non? El ki kanta Intentada, ka si? Es li sin, Zé Badiu la sin ta da-l kel últimu toki na kabelu. Nhos dexa na komentáriu kuzê ki nhos ta atxa des tipus di penteadu li. Acho ki dja termina ku kes artistas y kes talentus ki nu tene li. Gosi nu ta faze riason di alguns obras tanbe feitu pa Zé Badiu. El tanbe ta faze arti na kabesa di pesoas. Si bu bai la ki bu kre fika ku un rostu, tipu bu imajen na kabesa, el ta fazeu el. Li si nu tene un Txeka li, nu avalia-l. E pô-l até luneta, ha. N ka sabe, kuzê ki nhos atxa? Nhos atxa ma fika fixi? Ha? Ave, li sim foi um dia especial, dia dos namorados. Gaju disidi faze esse penteadu diferenti, esse korti, né, diferenti. E es skodje Zé Badiu, un korason ku un, acho ki é osu ki sta la, algun kuza do tipu. Kuzê ki nhos atxa? Ai, Zezé ki ta manda li. Más un otu obra di sel. Iau. Tanbê, si bu krê nbeleza bu, bu barba, e ta sirbi tanbê pa faze alguns dizenhus diferensi. Ave, broda! Kel-li é kilimária. Más un talentu di Zé Badiu. Tanbê, si bu krê faze algun arti na kabésa di algun animal spesial, E ta fase-u, e ta faze-u até kriason di animal. Un animal kel-li N ka sabe kal. Nhos dexa na komentáriu si nhos sabe pa nu fika ta sabe tanbe, ok? Pessoal, vídeo di oji é kel-li. N ta spera ma nhos gosta y Zé, kontinua na bu trabadju. One love. Anos é mari.